Selamat siang warga Kota Salatiga. Selamat siang para TNI dan Polri. Selamat siang pada Sivitas Akademika Universitas Kristen Satya Wacana. Pada kesempatan ini kami sebagai solidaritas Indonesia yang pro terhadap demokratik, di sini saya akan menyampaikan 2 poin yang selama ini menjadi unek-unek bagi saya sebagai ras Melanesia, sebagai orang Maluku yang satu ras dengan Papua. Maka saya akan katakan kawan-kawan, rasisme terhadap bangsa Papua tidak bisa diselesaikan dengan permohonan maaf. Betul. Tidak bisa kawan-kawan. Kita lihat bahwa 01 Indonesia berdiri sebagai pemimpin pemerintah ini menyampaikan untuk menyelesaikan masalah ini dengan permohonan maaf, kawan-kawan. Apakah kalian terima? Tidak. Apakah kalian terima? Tidak. Maka kawan-kawan, referendum. Yes. Referendum. Referendum. Kawan-kawan, tidak bisa diselesaikan dengan permohonan maaf. Tidak berlaku lagi West Papua, kawan-kawan. Untuk itu kita punya undang-undang yang mengatur. Maka penjarakan oknum-oknum yang saat ini sudah melakukan tindakan rasisme terhadap bangsa Papua, kawan-kawan. Di sini saya akan menyampaikan juga terhadap pelanggaran HAM yang selama ini terjadi di bumi Papua, kawan-kawan. Kita bisa lihat Wamena berdarah, Paniai berdarah, Biak berdarah. Apakah selama ini pemerintah usir tuntas? Apakah selama ini pemerintah usir tuntas, kawan-kawan? Maka itu kawan-kawan, rapatkan barisan, kawan-kawan. Mereka atau mati. Mereka atau mati. Mereka. Mereka atau mati. Sekali lagi kalau referendum. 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 Oke kawan-kawan, saat ini juga saya katakan bahwa kita dibatasi oleh waktu. Maka saya katakan bahwa pembungkaman terhadap peluang demokrasi kemudian dilaksanakan oleh para Sivitas dan para TNI. Kita adalah mahasiswa, kita punya kebebasan untuk berpendapat. Maka itu kawan-kawan saya katakan, tetap rapatkan barisan. Kita lawan pembungkaman demokrasi yang terjadi pada kita, kawan-kawan. Saya katakan ada 2 maha yang paling besar di dunia ini, maha kuasa dan mahasiswa. Oh. Mahasiswa, kawan-kawan. Maka untuk itu saya katakan Papua. Papua. Referendum. Referendum. Tarik militerisme dari bumi Papua. Tarik dari bumi Papua. Tarik Polri yang militerisme itu, kawan-kawan, menjadi akar persoalan di bumi Papua. Karena selama ini diskriminasi, penjajahan terjadi, mereka pakai dari Polri untuk menghasut